Un felis i dushi anochi, kerido televidentenan i tambe oyentenan di Bos di Boneiru. Bon bini na e E-News di Energia TV. Awe nos ta pará na djarason, ocho di yanüari 2025, i pa mi, Misulèn Eugenia Gumbs, un plaser inmenso pa un bia mas ta huntu ku bo presentando bo e E-News. Ban pasa ku mi mesora den e titularnan. Na Boneiru, kanser di boka di matris ta un vírus ku ta keda propagá pa kontakto i ta esensial pa detektá e tumor na tempu. Titular den region, E promé tres kandidatonan riba e lista di partido PNP pa e próksimo elekshonnan ta konosí. Parlamento number 12 di pais Aruba a keda instalá awe meinta. Titular internashonal, Gobièrnu di Venezuela a kondená e respaldo di Merka na e opositor Edmundo González Urrutia. I titular deportivo, Sortea di Kopa di Rei. Televidente i oyentenan, esei tabata notisianan ku mas a hala atenshon. Ban a opa un korte komersial, ora nos ta bèk nos tin tur informe den detaye. Keda ku nos. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Hey Pumpi! Bo ta ki shapmento? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shenal te ainda. Boso no kòrda pasa esei? Swipe e karchi atrobe, Pumpi. Pa miren, I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Un placer pa tin bo bek den nos sintonia y nos ta ranca sali mesora cu nos prome informe di Boneiru. Ayer anochi, dia shete di yanüari pa mas o ménos sinku pasá di djesun a sosodé un interupshon di koriente ku a afektá hinter e isla. Un ratu despues web a determiná ku tabata trata di un blackout total. E tim di kompania di water en energiebedrijf Bonaire, esta web mesora a drenta den akshon i a kuminsá ku un investigashon riba e kousa di e interupshon di koriente. Ounke a hasi un inspekshon profundo, ainda no por a determiná e kousa eksakto. Durante anochi, di un manera safe, a inisiá un restourashon gradual di e suministro di energia, teniendo promé na kuenta e sekshon vital, manera e hospital di Fundashon Mariadal, polis i brantwer. Pa mitar e seis di meinta e suministro di energia a keda kasi kompletamente restourá. Mas investigashon a mustra ku a surgi un fayo den un instalashon di voltahe haltu banda di e tereno industrial den bisindario di Kaya Atom. Den oranan trempan di meinta empleadonan di web a kuminsá drecha e instalashon afektá. Mas análisis ta wòrdu hasí pa determiná e kousa di e fayo di e komponente. E situashon ta wòrdu vigilá di aserka. Prioridat tabata pa restorá e suministro di energia na Boneiru mas lihé i safe posibel. Web ta gradisí komunidat pa e komprenshon i ta pidi diskulpa pa kualkier inkonveniensia ku esaki por a okashoná. I kambiando di tema nos tin ku e kantidat di pasahero ku ta yega i sali na Aeropuerto Internashonal di Boneiru a krese te na 470.456 na 2024, un oumento di 7.8% kompará ku 2023 i 23% mas pasahero ku na 2019, e último aña promé ku e pandemia di Covid 19. Den e di kuater kuartal e kantidat di pasahero a oumentá signifikamente ku 14% kompará ku e mesun kuartal di aña pasá, ku luna desèmber ta e luna máksimo ku kasi 20% mas pasahero. E kantidat di pasahero for di Nort Amerika a krese ku mas ku 44% den e di kuater kuartal i ku kasi 23% riba un base anual. Esaki ta debí prinsipalmente na e lansamentu di WestJet for di Toronto i JetBlue for di New York JFK, pero tambe na prestashonnan fuerte di Delta Airlines, American Airlines i United Airlines. E kantidat di pasahero for di Hulanda a rekuperá ku 7.2% den e di kuater kuartal despues di un bahada mas trempan e aña aki, representando un kresementu anual di 1.6%. Transporte pa i for di islanan den Karibe Hulandes a subi ku kasi 6.3% danki na e desaroyo stabil di aerolíneanan regional manera di Vdv Air i ZR. E promé aña kompletu di operashon di Winair pa Sint Maarten tambe a resultá den kresementu den e segmento aki ku ta asina importante pa e habitantenan di Boneiru. Den otro informe nos tin ku na COP 29, Konferensia Mundal riba Kambio Klimátiko, BHRO a presensiá diskurso di presidente di Azerbaijan, kaminda a duna atenshon na Boneiru, kaminda e partisipantenan di e konferensia a keda asombrá. Segun James Finies di Bonaire Human Rights Organization ta informá. Tambe otro logra grandi grandi mes tabatin aña pasá ta ora ku pa promé bia den historia nos nos nòmber di Bonaire a wòrdu menshoná den Asamblea General di Nashonnan Uní pero tambe dor e presidente di Azerbaijan na e cop 29 ku ta e E konferensia mundial mas grandi ku tin na mundu na e momento aki ta bai over di kambionan klimatiko, kaminda henter mundu a bini huntu, mas di 70.000 partisipante ta tin na Azerbaijan. Einan la den e konferensia nos a presensi'é ku nos ta komo Boneiru, Bonaire Human Rights, nos ta tin e privilegio pa ta aiden kaminda lidernan mundial so por ta ta aiden, nos ta nos ta ta aiden. Kaminda ku nos a skucha, nos a parti di e presensia kaminda el a menshoná ku awe mi ke trese riba agenda mundial un tema di pa atendé ku e paisnan kolonisá pa Hulanda i Fransha. Anto el a menshoná nòmber Boneiru. Den esei mundo shock na e momento ei, Hulanda shock tambe, kontestá mester tardi bek, reakshoná, pero esei ta un un resultado di trabounan duro nos a bini traha añanan pa mundu haña sa ku tin islanan manera Boneiru ku mester di atenshon di mundu. Esei ta unda logronan a tremendamente a sosodé durante aña pasá ei. Na Nashon Uní, BHRO a partisipá den un seshon di Working Group Experts ku ta enfoká riba pueblo di desendensia afrikano, segun James Finies. E presentashon di BHRO lo ta keda inkluí den reportenan ofisial. Tambe na Nashonnan Uní den mas den fin di aña, den den último lunanan ei, nos tabata den un konferensia, un seshon, nan ta yama e seshon di e. e working group di experts, e e grupo di trabou di ekspertonan ku traha riba pueblonan di desendensia afrikano kaminda nos tabata parti di e seshon ai ofisialmente kaminda tin un pais a organisá un un evento pa nos na New York na Nashonnan Uní. Prome biaha esei a sosodé tambe huntu ku nos na na e ta un breakthrough tambe grandi algu asina nunka a pasa den nos historia pero esei ta solamente e parti mas hopi importante ta ku nos ofisialmente awor nos presentashonnan a bira parti di e rapòrtnan ku ta ofisialmente ta wòrdu lo yega e di 80 Asamblea General di Nashonnan Uní i tambe e di 60 Human Rights Council, Konseho di Human Rights di Derechonan Humano. Esaki ta e puntonan hopi hopi kardinal ku nos a logra pa Boneiru riba tereno nashonal. Mi sa ku na Boneiru e ta no ta asina tantu spliká kiko òf no ta komentá riba lokual nos ta bezig kuné, pero esaki na nivel mundial e ta tresiendo un henter un tsunami kaminda ku henter mundu ta bibando ku nos den momento aki ku nos situashon i tur pa lo mehor di Boneiru, tur pa lo mehor di derechonan di tur boneriano. T'esei mi ke resumi kòrtiku aparte di e logro di Mercosur ku kaminda ku a a kaminda ku mi a reportá separadamente ku a adoptá un resolushon pa sostené Boneiru. Esaki ta algu grandi mes pa Boneiru. Mi sa ku lo bai dura tempu pa nos bai komprondé tur esnan aki, pero e ta algu ku nos yunan, nos futuro generashon lo ta orguyoso di nos awe ku ta na Boneiru ku no a laga e koke bai asina asina. Tin algu pa nan pa futuro. I kambiando di tema, nos tin ku kanser di boka di matris ta un vírus ku ta keda propagá pa kontakto i ta esensial pa detektá e tumor na tempu. Ta enfoká riba konsientisá i duna informashon tokante prevenshon pa protehá salú di e poblashon. Kanser na boka di matris ta ora bo tin un tumor maligno na e boka di matris, ku nan ta yama e baarmoedermond, i esaki por wòrdu okashoná dor di e HPV, ku ta e papilomavirus. E virus aki bo por hañ'ele dor di diferente manera, kontaktonan ku otro persona ku ta infektá i esei ta pone ku bo por haña e tumor aki ku al despues por kousa kanser na e boka di matris. Ta importante pasobra bo por detekt'é den un fase hopi trempan ku e no mester bira ori un kanser. Dus bo por detekt'é e tumor na tempu ku asina bo ta keda monitori'ele huntu ku e kuido, huntu ku e spesialistanan i por ta dado kaso ku asta por kit'ele ku pa dun'é ménos chèns e ora ei pa e por bira un kanser mes i bo por pèrdè bo matris asina. E screening ta wòrdu hasí serka bo propio dòkter di kas, pero bo por hasi afsprak sí serka nos. Dus bo por bèl nos na 781 0476 òf 715 9200 i bo por traha ora bo afsprak, anto nos ta traha esei serka e komodidat di bo dòkter di kas òf un dje enfermeranan ku ta spesialisá pa hasi e pap tèst aki pa ku e screening di kanser. Nos oficina ta na Kaya Caracas 3. Nos tin nos oficina cu bo por pasa tambe fisicamente. Bo por bel, bo por app, bo por mail, pero si bo ta sinti cu bo ke bin tog fisicamente, bo ke haci bo pregunta, nos oficina ta abri di djaluna pa djabierne, nos ta abri di ocho or pa cuater or. Riba djarason cu djabierne si nos ta screen na hospital, dus por ta riba djarason cu djabierne si bo no por ta hende facil na kantoor, pasobra di dia nos ta haci mamografia na hospital y e dia aki bo por bel sigur. Sí, manera mi a menshoná e number tambe ku bo bèl tambe pa semper promé, 715-9200. I kòrda bo por app, bo por bèl via WhatsApp, pasobra por nan ta bisa bo no tin number, no tin karchi, bo por usa WhatsApp tambe pa bèl nos. Pasobra tambe nos tin number ku ta 781-0476. I di otro informe nos tin ku sekretario di Tirabon, Eturiel Nicolaas, a indiká ku International Practical Shooting Confederation ta elevá e deporte di tiro na un paso mas leu den tereno internashonal, dunando oportunidat di partisipá den torneo di tiroteo den eksterior. Mi kier a kuminsá dos aña pasá. Mi tabata mas interesá pa tuma e e deporte di tiro un stap mas leu. Pero mi ta bisa nos kolega, nos den direktiva, ey, ban wak kiko nos por hasi si nos por gewoon partisipá na Kòrsou, na Aruba, den e ramo di practical shooting vooral. Anto eri mi a acerca Kòrsou kaminda ku mi a haña henter e regla kiko mester por hasi pa por eigenlijk bira miembro di IPSC. Anto eri na e momentonan aki nos ta registrá na Kòrsou. Dus pa IPSC, pa nos por tira internashonalmente, nos ta registrá bou di bandera di Kòrsou. E IPSC ta International Practical Shooting Confederation, ta enserá ku bo ta kai bou di un un grupo ku tin su reglanan. Anto pa bo por praktiká bo tin ku bai lès pa bo por bira manera range officer, range master. Anto tin henter un grupo di ya ami a me talento pa bo por yuda engrandece bo deporte. Si un hende logra haña un titulo manera bo a bisa awor aki range officer bo por manera bai participa na Kòrsou den torneonan internashonal ku ku Kòrsou ta host. Dor di bo partisipashon na e tornoi bo ta akumulá punto kaminda ku bo por bai internashonalmente apliká pa un èkstra título. So awor ki bo ta tira bo ta bai hasiel lokal anto bo ta bai bira mas internashonal. Dor ku nos a pasa e mi eksamen na Kòrsou. Bo tin maki hasi el na Kòrsou, anto ora bo haña título internashonal mi por bai Aruba bai ya yuda hasi rèfri. Ègt yuda e otro turnoi o yuda e otro gruponan ya hasi nan turnoi tambe. I ku informenan aki nos ta pasa pa un korte komersial, ora nos ta bèk nos tin mas notisia. Keda ku nos. Hey Shirley! Masha dia ta scan ta scan. Don mua. Awo bo por scan e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.org Landsloterij. Ata bo sa! Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, Esaki ta hopi importante pa nos i nos medio ambiente. P'esei mes Selibon a zòrg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separá nos sushinan. Container berde ta pa resto di kuminda, container geel ta pa glas, container blou ta pa karton i container di heru ta pa karbon. Separando e sushinan ta hasi Selibon su trabou hopi mas fásil. Pa un medio ambiente sano i beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big party, broken hearted Temporada di fiesta ta na caminda y ta importante pa bo ricibi tur regalo pa bo ser kerinan na tempo cu Izo. Haciendo uso di sea nos servicio di e-zone for di Miami, Canada of Amsterdam, bo por garantisa esaki ora bo shop online y bo pakete ta na caminda. Simplemente habri bo account y upload bo invoice adelanta den EasyLive. Un invoice completo mester tin nomber, adres y informacion di contacto di e seller. E mester bisa invoice y tin un invoice number, fecha, Nòmber, adrès i informashon di e kontakto di e kumpradó. Spesifiká kada produkto den e pakete. Spesifikashon di gastunan adishonal, preis total i prueba ku esaki a keda pagá. Hasi bo kompra pa dianan di fiesta na tempu ku eZone. Pa mas informashon, yama nos na 717 6161 òf bishitá www.getezone.com. Bon bini bek den nos sintonia i nos ta kontinuá ku nos informenan di Boneiru. Eturiel Nicolaas, sekretario di Tirabon, a indiká ku e klup ta trahando pa afiliá Boneiru ku International Practical Shooting Confederation. Pa logra esaki, Tirabon mester kumpli ku tur rekesito pa opte aprobashon ofisial. Na e momentonan aki nos ta bèrdat a kompetí bou di bandera di Kòrsou, kaminda mas bien despues di tempu nos ta bai afiliá, nos mes ta bai registrá e nòmber di Boneiru bou di IPSC punto org ku ta establesé na Spaña. Nos ta bai wak si nos logra ku tur e rekisitonan, pasobra nan lo tin ku bin Boneiru bin chèk nos kancha, chèk kiko nos tur nos tin. Anto pra ora nos tur tur e rekisitonan nan mi bisa op orde, anto eri nan ta bai ya duna nos e pèrmit. M'a misa si bo bai Praktiká internashonalmente bo lo bai bou di bo mes bandera, bandera di Boneiru. Sí, pa ekspandé relashon nos tin hopi kontakto ku Kòrsou. Anto dor ku mi a bai mas tornoi na Aruba tambe, nos tin hopi hopi hende ku por yuda, ku a yegi bin Boneiru bin yuda tambe. Dus mas i mas nos ta purba di haña mas kontakto, mas idea. Awor aki hasta nos ta bezig ku Merka i probablemente despues di tempu hasta Hulanda. Nos ta sigui traha duru pa engrandesé e deporte di tiru. Anto pa pa e aña aki nos tin sigur tres tornoi, esun di Indebon Sports Week, nos tin Kopa Rotativo Mauricio, anto nos tin esun di Christmas Challenge. Ku sigur si niun hende no bai trei mi ta gana atrobe, dus ban pa bai. Masha danki. Kada djarason ta tuma lugá un seshon di bridge na Hillside i pa bintinuebe di yanüari ta tuma lugá e kampionato Sylvia Ploos di Bridge Club di Boneiru ta invitá pa partisipá den e lèsnan ku ta disponibel. We started four years ago and when we uh, um, the club was then 25 years uh, and then we started the first one. So this is the fourth. Yeah. Uh, we play every Wednesday at Hillside. Um, and if people want to play, want to play, um, it's better to email first um, because if you're alone, I have to search for another partner to to form a team. Um, if you are already a team and you want to play, um, also um, um, reg uh, register for, also put it first on the email uh, because I have to arrange it with the tables and everything. But ev everybody can can try and come and um, yeah, everybody is welcome. Uh, we have two experienced players uh, who organize very nice lessons. And that is for absolute beginners possible, but also people who want to uh, sharpen their skills. You know, everything is possible. And um, put it on the email, and I take care of that it is going on the right places. And then uh, if they're, um, then they can participate. So um, again, I invite everybody to come on Wednesday night, uh, January 29th, for the Open Bonairean Championships. Um, it's going to be a very pleasant evening. Um, you know, the pleasure in cards, in playing cards, is first thing. Um, but the title is an extra for that evening. And uh, normally we play every Wednesday at Hillside. So also then everybody is welcome and um, well register through the email and everything will be all right. And uh, I hope lots of people uh, think now, well, we always wanted to start bridge. Let's do it now. I nos ta hasi pase pa nos informenan den e region. For di Kòrsou nos tin ku durante un enkuentro ku prensa di partido man pen lider di e partido, Giselle McWilliam, a para ketu riba e lei di notario. Partido man pen ke amplia e kantidat di notario pa di e forma aki por tin un mihó servisio pa e komunidat. Tin kosnan ku bo tin ku atendé, por ehèmpel di herensianan no por wòrdu atendé pasobra nan no ta haña prioridat i pasobra no tin sufisiente notario na Kòrsou awor aki pa por atendé esaki. Esaki ta stanka ekonomia pasobra. Tambe bo ta tende e ta stroba ekonomia pa loke ta trata kompra i benta etsetera di propiedatnan, pero tambe e ta trese un malestar i hopi bia un iritashon den famianan ora mester atendé den kuadro di herensianan ku por ehèmpel no por keda atendé. Akinan nos a bin ku un proposishon pa nos hasi en bes di dies notario hasi nan diesinku. Konsiente nos ta si ku na momento ku bo oumentá esaki no ta signifiká mesora bo ta solushoné i ta p'esei nos ta hopi kontentu ku nos universidat UC ya kuminsá ku e master den notarieel recht pa asina pa zòrg ku nos tin profeshonalnan yu di tera ku por haña e trabounan ku ta bin habrí na momento ku tin mas puesto di notaris. Otro lei tambe den kuadro di igualdat i tambe promové promové pa bisa bienestar di e ser humano i eliminá, mitigá, pobresa ta e lei di penshun di empleado públiko. Nos tur sa pa años ta papia over di diskriminashon ku tin kaminda mester e penshonadonan na indekshon ta mará na esun di gobièrnu. Así ke men ku si gobièrnu no indeksá e salaris di e ámtenarnan, e penshonadonan tampoko no ta indeksashon. Anto esaki ta algu kontra di di igualdat, di hustisia sosial, siendo ku e fondo di APC tin e dekkingsgraadnan ku por hasi esaki, pero pa motibu ku gobièrnu no ta hasi e indeksá e salaris di ámtenarnan, E pensionadonan tin ku sinta wak e dekkingsgraad di APC ta ta riba e norma, pero nan no ta nan nan pensioennan no ta wòrdu indeksá. Esaki tambe ta un kuadro di hustisia sosial ku nos ta atendé kuné konkreto. Otro tópiko ku a ser tratá durante e enkuentro ta e Lei di Penshun General Básiko. Señora McWilliam a duna di konosé ku e lei aki ta un lei ku tur hende por a tende di dje E lei aki tin bintinuebe aña ta papiando di dje. Pa mi sigui e lei di penshun general básiko pa e klase trahadó mi ta kere ta un lei ku nos tur a tende di dje. Nos tin 28 aña papia riba dje. Lamentablemente mi ta buta un aña mas riba esaki, 29 aña, pasobra e lei aki ta tin un aña na parlamento kla pa wòrdu atendé. Pero despues di un aña el a bin riba agenda kaminda un bia mas di un manera konkreto, duradero, kaminda nos ta atendé ku bienestar di e hende, dignidat di e hende, anto asina salbaguardiá ku den futuro nos por mitigá e pobresa enorme ku tin den e pais aki, ku ora awe e trahadónan ku di mañan por kuminsá spar den nan fondo di penshun huntu ku nan doño trahadó ku mañan ku Dios ke nan no ta dependé solamente di e penshun behes ku laga nos ta sinsero awe mayoria di nos grandinan, nos mama, nos tanchi, mi tionan tur ta dependé di un penshun behes pasobra doño trabounan nan mes tambe por sirkunstansianan di bida no a spar pa un penshun èkstra. Kiko ta nifiká? Kendenan ke ta den un pobresa enorme. Anto nos ta puntra nos mes, mirando kon e envehesimentu den e pais aki ta, nos tin kasi 33%, nos ta puntra nos mes dikon Kòrsou ta e pais di mas pober den Reino Hulandes. I pa nos por mitigá esaki pa futuro, pasobra nos ta trata solamente di di elekshon pa elekshon, si nos ta traha pa generashon pa generashon, esaki ta e lei sosial Di mas importante, despues di diesnuebe setenta ku a traha p'e klase trahadó. I nos ta hopi kontentu ku promé ku nos lider vitalisio a pasa pa un ot mihó mundu, manera nos ta bisa, nos por a komuniké esaki, anto e Hesus e tabata orguyoso no solamente di di man, su partido di man pen, sino di pueblo di Kòrsou ku porfin a hasi algu konkreto duradero pa e klase trahadó ku tin hopi tempu ta warda. Lei di bienestar di animal, boso sa esaki ta un lei ku ta hopi aña na mi kurason. E lei a pasa, mi ta hopi kontentu ku gobièrnu awor ki ta bezig ta ehekutá esaki. Nos no ta kla ainda pasobra tin hopi elemento sumamente importante ku mester bai atendé riba dje. Gobierno cuminsa cu e parti di chip cacho, ke men mi ta encorasha tur hende chip nan cachonan, pa asina nos tin un mijo control, pero tambe nos tin cu bay ehecuta e parti di control di matrato, maltrato di animal. I pa loke ta trata e lei di bienestar pa animal ta un lei ku pa hopi aña ta na kurason di señora McWilliam i ta hopi kontentu ku e lei aki a pasa. ku ta tuma lugá den kurá di hendenan ku nos tin ku zòrg pa eliminá esaki mas tantu ku ta posibel. Tambe e molèster di kachónan riba kaya, lamentablemente kachónan manera mi ta bisa ta un maltrato kontra di bestianan aki pasobra e bestianan aki nan no t'ei pa ta riba kaya, e kachónan aki t'ei riba t'ei na mundu pa bo duna nan amor, kariño i kuido i pa nan hasi esei tambe ku bo, no pa nan ta riba kaya. Lamentablemente tin demasiado kachó ainda riba kaya ku ta Okashoná tambe desgrasianan, an situashonnan ahigiéniko i no un bon bista den barionan i den nos sentro di siudat. Penúltimo, no finalisando, penúltimo lei ta e lei di plèstik, un lei sumamente importante den kuadro di shushedat. Boso sa ku un di e temanan di mas importante pa Kòrsou den barionan, pa e hendenan, ta e problema ku ta iritá nos ku ta e shushedat na Kòrsou. Un shosiedat ku lamentablemente ta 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 kresiendo, mi no por bisa ke ta bira ménos, i esaki ta nifiká ku bo mester tin e toolsnan pa bo por mitigá esaki. Un di e toolsnan ku otro paisnan na mundu a usa ta e lei di plèstik manera nos ta yam'é, pa nos prohibí e uso di saki plèstiknan ku ainda no bo ta wak nan tur kaminda bentá rònt Kòrsou, baki foamnan ora sali snèk. Nos no ta benta nan den kushushi, pero ta benta nan riba kaya ku tur konsekuensia ku esaki tin pa nos medio ambiente. Bekernan di plastic i tambe e richesnan ku ta afektá nos medio ambiente. E lei aki mester keda publiká ainda pa gobièrnu. Nos ta pending pa esaki. Mi ta spera ku mas dia posibel esaki wòrdu realisá, pasobra ta e mesun lei aki por ehèmpel tambe Aruba tambe a usa pa awe ta un pais ku no tin niun di e produktonan aki. Anto mi ta keda bisa ami si no maske mi pais awe ta un pais shushi, ami si ta zòrg ku tin e ambishon haltu huntu ku Manpen i e próksimo gobièrnu ku nos Ta bai forma parti dje e ambishon pa nos bira e pais di mas limpi di Reino Hulandes i di Karibe, pasobra nos por hasi esaki. Si otro paisnan a hasiel, nos tambe por hasi esaki. Den otro informe nos tin ku e promé tres kandidatonan riba e lista di partido PNP pa e próksimo elekshonnan ta konosí. Eks minister Rusandro Seintje a duna di konosé kaba ku e ta number tres den antisipashon di e anunsio ofisial. El a hasi esaki pa medio di un tumba. E lider di Partido Berde den e próksimo elekshonnan ta lider di e partido Ruthmila Larmonie Cecilia. Number dos riba e lista ta keda Ornelio Kit Martina, kende a fungi komo minister di Atministrashon, Planifikashon i Servisio na nòmber di PNP pa e último añanan. Seintje ta anunsiá su di tres lugá riba e lista ku un videoclip musikal riba su página di Facebook. Antilliaanse Dagblad a pidi presidente di partido Dudley Lucia pa konfirmashon di e notisia. Lucia a kontestá brevemente, e partido mester ratifiká e lista elektoral ainda. Esei ta sosodé e siman aki. I ban pa un korte komersial, ora nos ta bèk nos tin mas informe. Everfresh, e juice den bòter di glas number uno di Boneiru. Ah, dushi! E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98,95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. Zulia ariba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Un placer pa tin bo bek den nos sintonia. Y for di Aruba nos tin cu Parlamento number 12 di pais Aruba a keda instala awe mehinta despues cu nan a huramenta y of haci promesa pa cumpli cu nan trabou dilanti Gobernador di Aruba señor Alfonso Boekhoudt. Un total di djeshete parlamentario a huramentá dilanti gobernador ku ta Jennifer Arends Reyes di avp, Wendrick Cicilia, avp, Endy Croes, partido mep, Gerlin Croes, Futuro, Mike de Meza di avp, Arthur Dowers, avp, Mike Eman, avp, Sonali Fernandez Acosta, avp, Clifford Heyliger, avp, Stephanie Sevinger, avp, Hendrik Tevreden, mep, Evelyn Wever-Croes, partido mep, Xiomara Maduro, di partido mep, Rocco Chong, mep, Shailini Tromp-Lee, mep, Edgar Vrolijk, di partido mep, y Otmar Oduber, di partido PPA. Un total di kuater parlamentario a primintí dilanti di gobernador di kual ta entre otro Gino Gulu di Partido Futuro, Dangui Oduber di partido mep, Geoffrey Wever di partido Futuro y Mervin Wyatt Ras di partido avp. Y di otro informe, nos tin cu despues di e sentencia di e diesocho di december ultimo den e caso New York, Ministerio Publico no tabata di acuerdo cu e decision di corte y a dicidi di apela e decision den tur caso. Nelson Speed Andrade ta e unico periodista condena cu un castigo di prizon y a dicidi di apela e sentencia aki. Andrade ta haña cu e castigo no ta na su luga cual a dicidi di apela. Ta trata di e caso contra e periodistanan Richard Laclay, Brian Koolman, Norbert Gil y Nelson Speed Andrade. Den e caso di e periodistanan, corte a absolve e sospechosonan di di a participa di un organisacion criminal. A declara Koolman liber di corupcion activo di funcionarionan publico, conforme solicitud di Ministerio Publico. E otro tres sospechosonan a wordo condena pa corupcion y e cuater sospechosonan a wordo condena pa complicidad den violacion di secreto di oficial di trabou. Koolman a haña un kastigu di trabou pa komunidat di shen sinkuenta ora i ademas un kastigu di prizòn kondishonal di tres luna ku un tempu di prueba di tres aña. Laclay i Gil a haña un kastigu di doshen kuarenta ora di trabou pa komunidat, ademas un kastigu di prizòn kondishonal di diesdos luna ku un tempu di prueba di tres aña. Den kaso di Speed Andrade a pidi diesocho luna inkondishonal, na final korte a impone un kastigu di prizòn di seis luna i ademas un kastigu di prizòn kondishonal di diesdos luna ku un tempu di prueba di tres aña. Andrade a haña e kastigu mas haltu pasobra el a wòrdu kondená anteriormente pa echonan similar i esei no a strob'é pa bolbe kometé delitonan di e mes índole. Misha Raymond, lider di frakshon di partido di Raiz a tuma despedida di Parlamento y cu awa na wowo el a hiba su ultimo disertacion ayera. El a cuminsa na bisa cu no ta un secreto cu na momento cu el a drenta Parlamento el a bin ta bringa p'e posicion fragil di e muchanan. E no ta un secreto, fe momento cu mi a pone pia den Parlamento, mi a bin ta bringa pa mucha pa nan posicion fragil. Hopi fragil. Mi ta spera esaki no bai perdí. Nos muchanan ta wòrdu abusá, ta wòrdu maltratá i nan no tin stèm. Mi no a hiba e lucha aki por nada i mi ta spera e lucha por sigui. Kada mucha ku ta wòrdu abusá pa bida nan tin konsekuensia. Tin hopi kos ta susediendo ku Aruba. Hopi plaka ku mester wòrdu dirigí. Pero no lubidá pa ken nos ta hasié. Esei ta pa nos chikitinnan. Mi ta spera ken ku yega i mi ta ègt mi ta felisitá tur hende pasobra mi no ta kere ta un trabou ami so mester hasi òf por hasi. Mi ta kere tin mas aki den mas ku ta bai drenta ku por hasi e trabou. Pero please no lubidá nan no tin un stèm. Nan no por vota. Dus nos tin ku bringa pa nan. Mi no ke pa e lucha aki bai den vano. E no ta, mi no ta importá mi ki polítiko, ki partido polítiko bo ta forma parti di dje. Pero please, sigui lucha pa nos muchanan. Pasobra dia di mañan e doló ku nan tin awe ta bai afektá nan por bida i e famia ku ta soronda na nan. E no mester ta algu populista, algu popular. Mi a entregá un lei pa ankra derecho di mucha den nos Konstitushon. I aunke ku mi no ta forma parti di un partido polítiko mas, mi ta akinan i willing pa yuda ken ku ta ku ta bisa mi, Misha, ban por pa hasi esaki un realidat. Mi porta ta abrí, mi ta willing pa pusha kalke parlamentario ku ke hasi esaki un realidat. Please no laga e diskushon di muchanan bai pèrdí. No laga nan futuro bai pèrdí. Pasobra dia di mañan kada mucha ku ta sufri ménos ta un mucha mas ku por aportá na nos komunidat. Mi kier agradesí kada un di boso. Ta tin peleanan, ta tin momentonan agradabel, ta tin momentonan ku mi a siña hopi, ta tin momentonan di reflekshon, tin momentonan di kosnan ku kisas nos ta bai diferente. Pero na final di dia mi kier kere tur hende ta sinta aki den pasobra nan ke un mihó Aruba pa nos muchanan, pa nos mañan. No lubida pakiko pa drenta ki den. No lubida pakiko pa partisipa na elekshon. I no lubida pa ken bo ta haser. E no ta pa bo, e no ta pa bo partido, e ta pa Aruba. Un desepshon ta loke lider di partido Movimiento Arubano Soberano, mas, a katalogá e resultado di e elekshon. Parlamentario saliente pa partido mas, Marisol Tromp, a duna di konosé ku e ta bai tuma un break. Tambe tin ku mira kiko futuro lo trese kuné. Awoki ta un break awor aki, manera bo sa. Dus ya, bo bisa ban wak kiko futuro ta trese. Kiko ta bai para di partido mas? E ta un resultado ku a spera? No, no asina aki, no. Mi no ta kere ku, no. Mi ta kere pa loke ta oposicion hiba dor di mas den Parlamento y tambe e otronan cu tampoco haña asiento cual ta Accion 21 y Raiz. E ta toch wel algo cu mi no a spera pasobra mi ta kere e trabou di control den Parlamento ta juist pa señala loke no ta bay bon y mustra e control constante riba gobierno. I pa nèt e partidonan ku mas tantu hasi esei no haña asiento. Ta dispuesto pa sigui si den polítika? Te ku awor aki mas ta eksistí no. I tin su lider, dus awor ki nos t'ei. Di ki forma lo evaluá? Kon asina? Di ki forma mas lo sigui ehersé polítika for di parlamento? No ta promé biaha ku mi ta fo'i parlamento òf fo'i gobièrnu, dus mi a pasa den ups and downs den tur e añanan, bai i bin. No ta promé bes ku ta tin kontratiempo òf ku resultado no ta loke a spera. Dus tempu mi dilanti nos ta bai evaluá. Keda disponibel pa kualkier funshon òf algu asina? Mi no ta ambtenaar mas, ke men lo mi no ta bèk na Sociale Zaken, kaminda mi ta ta bintishete aña pasá. Pero mi tin mi profeshon, mi tin mi eksperiencia, dus ban wak. Kiko nos por spera? E aña aki nos gewoon tuma un break. No, mi no por bisa ainda. Ta hopi ta hopi resien. Mi ta konsentrando hopi riba den e dianan di fiesta riba e tempu ku mi yu, mi famia, pasobra ya esei bo mester den kampaña esei ta sufri un tiki i kesei mi ta bezig. I apesar di e retonan, eks parlamentario Aquanette Gun a destaká ku su eksperensia den oposishon a permitié siña kontrolá i kuestioná, pero e resultadonan no tabata esunnan ku su persona a spera. Resultado tabata hopi demotivante pa indica practicamente mane cu Marisol a cabi bisa nos di parti di oposicion nos a sa di hiba un oposicion fuerte, nos a sa di controla, nos a sa di cuestiona locual cu mester a ser cuestiona y practicamente bo ta mira cu e resultado no ta locual cu nos a spera. Señora a spera e resultado personal e individual? Claro, esei tabata hopi demotivante practicamente, pasobra mi ta kere desde un inicio mi a indica practicamente ki tipo di politica mi kier hiba, e caminda cu ta eleva e nivel den Parlamento cu practicamente desde un inicio mi a bin ta cuestiona pa falta di respet pa tur esnan cu tabata sigui e debatenan cu tabata tuma lugar den Parlamento, mi a keda semper riba un nivel profesional y mi a spera cu esei pueblo tabata desea, pero E resultado indica algo diferente. Unda nos lo mira señora Gunn awor? Bon, ami practicamente tin mi profesion, mi ta traha pa scoa, dus awor aki mi ta bay tuma contacto bek cu mi dunador di trabou, anto e ora ey mi ta bay desplega mi vocacion cu practicamente aki na Aruba nos ta conoce como profesion. Pero. Tin futuro den politica pa señora Gunn? Bo sa, Marco, pa pa ta hopi sincero cu bo, ta un momento awor aki pa mi bay reflexiona, anto e ta hopi prematuro pa mi bisa bo si tin futuro pa cu esaki, pero practicamente awor aki mi mester un tempo pa mi mes, pa mi auto-reflexiona y pa mi wak tambe for di un bigger picture tambe kico pais Aruba kier di su politiconan, kico nan ta spera di nan politiconan, pasobra Mi a sali for di e punto di bista ku nan ta expect un politico ku ta sincero, honesto y ku ta trece cosnan dilanti mane debe ser, sin sconde nada, pero practicamente pueblo ta desea of locual cu resultado indica nan tin otro expectativa pa cu esaki. Ta hiba sigur experiencia for di Parlamento pa asina aki engrandece su persona mas. Claro, sin mas, Marco. Mi, mi no por descarta esey. Esey ta den tres aña y mei mi a, mi a siña hopi. Bo ta siña hopi, bo ta profundisá, bo ta bo ta legislador, dus bo ta bai den aspekto konseptonan di lei i bo ta mira un panorama na un otro forma ku por ehèmpel un siudadano eifó kisas por spekulá kon kos ta kana riba nivel parlamentario òf asta riba nivel di gobernashon. Ta den un aña nobo i ta kla p'e próksimo temporada di karnaval. Sinembargo, esaki no ta klousura ku un análisis di e benta di e klapchinan durante e temporada di fin di aña. Ruben Ponson, eksperto di eksplosivo di DOW, ta duna di konosé ku for di momento ku a saka e klapchinan a tene kontròl i esei sigui durante tur e dianan di benta i a tene diferente kontròl na diferente lugá. Control a cuminsa ya for di momento cu nos a saca e klapchinan fin di aña cu a pasa y durante tur e dianan di benta nos a haci diferente controlnan na diferente lugar. Por bisa mayoria di nan tabata cumpli bon cu reglanan, nan tabata conoci cu esakinan tambe ta hendenan cu pa hopi tempo bende. Locual ta e punto di bentanan si nos mester bisa a baha un tiki di locual cu e permisonan cu a wordo pidi. Segun mi tabata bou cuarenta lugar cu a wordo habri pa bende. Pero por lo general mester bisa cu el a bay bon. E benta awe debe habri e opslag atrobe pa cuminsa ricibi e klapchinan cu sobra. Esey lo por wordo entrega te cu dia shete di januari e klapchinan por wordo entrega. Despues di dia shete klapchinan cu wordo haña riba caya ta ta wordo tuma den beslag y chens cu e personanan aki no ta haña permiso mas tin consecuencianan pa nan. Loke a sobra mester bisa tin algun lugar berdad a sobra algun non cantidad grandi. Pero si a sobra si. No, probablemente e prijs semper ta hunga un rol y berdad e aña aki e prijsnan ta ota poco mas halto cu normal y tambe e cuestion di pagara sigur tambe ta hunga un rol. Hopi hende ta busca e pagara prome y nan nan ta busca e assortment, flower bed etc. Cosnan pa mucha pa pa tira hunto cu e pagara y esey ta locual tambe ta hunga un rol cu si bo no haya pagara e interes pa cumpra otro klapchinan ta menos tambe. Robin, a sali mas o menos un sinku container di cuarenta pia pa reparticion. Bo ta expect un container mas a bin of menos cu mitad? Si, no, e ta menos cu un container sigur. Den e dos dianan ku ta bai keda pa risibí esakinan nos ta bai wak kuantu pero mi no ta kere ku ta bai pasa un container si. Kisas por ta mitá container mi ta kalkulá di lokual e reakshon ku nos a haña kaba. Robin, pa lokual ku ta trata e petishon di containernan ku no a yega Aruba, Robin, esakinan ta bai bin ainda e luna aki? Tin un fecha mas o menos ki dia nan lo yega Aruba? Si, no, no tin un fecha ainda. Mientras tanto tin algun di e importadornan tin ku bai hasi un permiso di nobo. Esnan ku a usa e permiso aki pa buska for di Merka, si nan lo tin ku bai hasi un permiso, haña un permiso di nobo pa importá lokual ku nan tin pendiente na China. I nos ta hasi pase pa nos informenan internashonal. Un biaha mas, un barku krusero ta keda afektá pa e norovirus. E biaha aki despues ku nan a sali di Aruba ora ku aña a boltu. Atrobe, pasobra aña pasá kaba tabatin un kaso ora ku un barku krusero a keda afektá pa un virus. E biaha ei tabata ora ku e barku tabata na Aruba. E biaha aki ta despues ku e barku a bandoná e islanan ABC. Apenas algun dia den 2025, dos barku krusero ya a raportá brote di vírus na e Sentronan di Kontrol i Prevenshon di Malesta, esta CDC, inkluyendo Holland America Line i Oceania Cruises. E Eurodam di Holland America Line, ku ta transportá 2139 pasahero i 832 miembro di tripulashon por a sali for di Fort Lauderdale, Florida, dia 30 di desèmber 2024 den moda di selebrashon. Sinembargo, e ta regresá for di su biahe ida i buelta dia 8 di yanüari ku malesa a bordo. Despues di a yama bon biní na e aña nobo riba laman, E invitadonan a disfrutá di dianan na e islanan ABC, di kual 86 pasahero i ocho miembro di tripulashon a pega ku norovirus, manera a wòrdu informá na CDC dia 4 di yanüari 2025. Gobièrnu di Venezuela a kondená e respaldo di Merka na e opositor Edmundo González Urrutia, di kual a wòrdu risibí na White House pa presidente Joe Biden. Venezuela ta konsiderá esei komo un akto di intervenshon polítiko ku nan ta tilda komo ridíkulo. Ta algu ridíkulo ku un gobièrnu ku ta bayendo, manera ta e kaso ku Joe Biden, hundí polítikamente i marká pa un kantidat di frakaso na kas i internashonal, ta insistí na respaldá un proyekto violento, segun Ministerio di Relashonnan Eksterior ta bisa den un komunikado, reakshonando riba e enkuentro entre e mandatario norteamerikano i González Urrutia. Gobièrnu di Venezuela a kibra relashon ku Paraguay pa motibu di sosten na e opositor Edmundo González Urrutia, rival di presidente Nicolás Maduro den elekshon di 28 di yüli di aña 2024 ku ta denunsiá ku tabatin froude. Venezuela a disidí, den pleno ehersisio di su soberania, pa kibra relashonnan diplomátiko ku Repúblika di Paraguay i a anunsiá retiro inmediato di su personal diplomátiko akreditá den e pais, segun Kansiyera a bisa den un komunikado komo reakshon riba un kombersashon telefóniko den kua e presidente paraguano, Santiago Peña a ekspresá su apoyo na González Urrutia. Gobièrnu venezolano ta rechasá di forma kategóriko e deklarashonnan dje presidente di Paraguay, Santiago Peña, kende ignorando e derechi internashonal i e prinsipio di no intervenshon ta hasi uso di práktika frakasá ku ta rekordá e polítika di fantasia dje Grupo de Lima, ku su aventura ridíkulo yamá Guaidó, segun nan ta bisa den e komunikado. Caracas na aña 2019 a kibra relashon ku Merka pa su apoyo na e opositor Juan Guaidó, kende a enkabesá un gobièrnu interino simbóliko ku a keda respaldá pa un kantidat di komo 50 gobièrnu. Despues ku internashonalmente a kuestioná e proklamashon di Maduro, gobièrnu venezolano a retirá e personal diplomátiko di Argentina, Chile, Costa Rica, Perú, Panamá, Repúblika Dominikana i Uruguay. Televidente i oyentenan di e forma aki nos yega na final di otro E-News di Energia TV. Nos ke gradisí bo inmensamente pa bo atenshon i no a keda nos nada mas di deseá abo i bo famia un felis i dushi anochi te mañan ku poder di Dios. Chao.